E safeguard ta un totalmente caso perdi. Ami ta haya pa nan revisa esaki of no introduci e mes. Palabra, con bo lo considera e plan of e maneho aki den minister? Tempo perdi. E maneho di minister ta haciendo tanto cosnan cu ta oprimi nos cu ta companianan chikito na fabor di companianan grandi. Entonces awor ki ta bisando bo pa nos por expande cu tur e progreso di hotelnan cu ta bin, nos por haya un boto so. E ta bisa temporario. Pero tur otro kompania grandi ta hasi kuater, sinku, seis boto i anos ta keda chikitu keda mantene nos abou oprimí. No por. Ke men nos tambe tin derecho di krese komo yu di tera. Anto semper ta mira ku nan no ta trahando na nos fabor. Nan tin nan tin nos muchu oprimí. Anto p'esei mas espesial loke mi tabata mi tabata sinti ku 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 no ta husto. Funcion di un propeller guard ta algo efectivo of realistico? Den chup ku e motornan grandi ku anos ta usa? No, pasobra nos ta usa no riba 150 kabai i momento bo pone e e guard ku ta di plastic i bo ta dal un trot e ta bai rementa den pida. So mi no ta haña e ta ègt un kos nesesario den chup i tambe di pa tin dos hende riba boto e tampoko no ta ègt make sense pasobra Kòrda, pa un doño di watersport bo tin ku bai paga pa e driver i bo tin ku bai paga pa e persona ku ta sinta den dje. Nan tin nan eksperensia den sierto rango pero den esaki no ta bai funshoná. E ta un kos ku nan ta purba i mi ta kere mi ta komprendé di sierto konan ku a pasa pero e no ta eksistí pa un motor grandi. E ta eksistí pa motornan dje sinku, 20, 30 pero parasail, motor 200 horsepower, it doesn't exist. Manera e e sierto koleganan di katamaran e no ta eksistí. Kiko ta pasa ta ku dor di un aksident ku a pasa un par di aña pasá, ku a pasa promé biaha, nan ke bin ku sierto reglasnan ku mi ta komprendé, safety come first, pero si no ta eksistí den e sistema e no ta bai. I nos lo hasi nos bèst pa wak ku nos tin keda den otro, pero semper mi ta kere gewoon ta ku un aksident ta keda un aksident. Wel e safeguard ei ta un totalmente kaso pèrdí. Pasobra ora bo tin motornan grandi ku nos ta usa 200 horsepower, 250, 150, e safeguard ei ta bai promé, ta bai gavitate, sa ke men gavitate? Ke men e propel ta bai drai den e cage di hero ei, e ta bai krea aire, anto ora ku bo si bo motor ta koriendo riba full thrust ariba un 5000 rpm, dor di e aire rònt e propeller, e propel ta e motor ta bai dal den aire, motor ta bai ref te na 10,000 rpm o mas, Rementa bo parti piston pa sedor di motor of daña bo bo gearbox, bo lower unit. Anto esei nan ta tin kontrashon kuné. So e motornan ku nos usa pa lasta chupa, ski, tur esei ta motornan grandi. I pa parasail no tin no tin safeguard pa nan. Ke men nan ta bin un kos mi ta komprende ku e ta e ta bal la pena, pero e no ta traha pa motornan grandi. I e otro kos e spotter den boto tambe ta un kos pa kompanianan chikito ku ta un salario mas. Tampoko no ta bai fasil. So no lubida ku. Despues di accident cu a pasa e ultimo biaha ey, e actividadnan di di tubing a cay barbaramente. Dus ta manera antes mas bo ta saca 40 ride pa dia. Si bo saca awendia tres, bo saca cuatro, bo mester ta feliz. Dus e e e coy ta bay afecta nos hopi. Si e coy ta funciona, nos lo tene hopi tempo caba. De directie scheepvaart, e koning ki nos nos papiando, ami tin full mi bida den watersport, nunca e no a bin. Awor ki bo ke bin ku nel? Nos komo watersport, safety comes first den tur sentí. Pero awor ki ku nan ke bin ku nel, nos a purba. E koe ta funshoná ku boto chikito, e no ta funshoná ku boto grandi. Sinta Eric ku bo no ta muchu di akuerdo ku e plan di minister, bo lo ta konsiderá òf bo lo konsehá pa revisá esaki òf no introdusié mes? Ami ta haya pa nan revisá esaki òf no introdusié mes. Pasobra si bo wak realidat no, Kon e porsentahe di aksident pa aña riba Aruba? Un aksident den un aña por ta bo tin dos, anto nos tin un miyon di turista, mas di un miyon ku ta bin Aruba. Mi kon e porsentahe bo ta bisa wèl bo sa kiko? Sa pasa kos, ta duel mi bela loke a pasa, pero e no ta asina dramatis ku bo tin ku kohe tantu medida ekstremo asina riba nos. Den un palabra, kon bo lo konsiderá e plan aki? Ablief? Den un palabra, kon bo lo konsiderá e plan òf e maneho aki den minister? Tempo pèrdí.